you can call yourself professional divers. Það er rétt hjá þér að fyrir meir en 50 árum sökk bátur í Hvanneyrar fyrir því. Ég var borð og bjargaðist ásamt tveimur öðrum en auður drukknaði. Ég get ekki meir. Hún gekk næstu frá mér í nótt. Ég var ekki níu eða tíu. Ég var sex! Sinnisveikina fekk hún. Did you kill him? I'm not sure. What the hell can we do? Just wait until it's our turn! I want to go home. Fiskileysisfjörð. Þar býr enginn. Einmitt. Þar býr enginn.